Continuamos con el artículo, la tercera parte, lo hemos partido nosotros, de César Vallejo, poeta del Nuevo Mundo, por Rafael Paz Paredes. Padre polvo que subes de España, Dios te salve, libere y corone. Padre polvo que asciendes del alma. Padre polvo, sudario del pueblo, Dios te salve del mal para siempre. Padre polvo español, Padre nuestro. De España, desgarrada y agónica, regresó Vallejo a París. Aquel cuerpo en que anidaron todos los dolores apenas le sostenía ya. Pero escribía incesantemente y, lo que es más significativo, escribía versos después de 10 años de esterilidad poética. La muerte le rondaba ya. Él lo sabía, porque había vivido ya su muerte y de ella guardaba un recuerdo claro. Sus huesos dolientes eran la forma tangible del oscuro presagio. Me moriré en París con aguacero, un día del cual ya tengo el recuerdo. Me moriré en París y no me corro, tal vez un jueves, como es hoy, de otoño. Jueves será, porque hoy, jueves, que proso estos versos, los húmeros me he puesto a la mala y, jamás como hoy, me he vuelto con todo mi camino a verme solo. César Vallejo ha muerto, le pegaban todos sin que él les haga nada. Le daban duro con un palo y duro también con una soga. Son testigos los días jueves y los huesos húmeros, la soledad, la lluvia, los caminos. Abren comillas. A su lecho de agonía escribió Porras Barrenechea. Le llegó aún algún volumen que venía del Perú y en el que Eduardo Núñez le reconocía como el más alto valor poético de la poesía peruana actual. Cierre de comillas. Tardío e inútil reconocimiento. Se abren paréntesis y comillas. Ya estoy cansado de oír que se me llame el más grande poeta en lengua castellana, exclamó Porfirio Barba Jacob, próximo a morir en un oscuro hotelucho de la Ciudad de México. Se cierran comillas bueno, comillas cierran antes y se cierra paréntesis. No un jueves como él lo había anticipado, sino un viernes, el Viernes Santo de 1938, se apagó el rescoldo humano que mantenía viva aquella llama de poesía. Un hondo temblor debe haber estremecido, se abren comillas, las vértebras enormes de los Andes, se cierran comillas. César Vallejo había muerto. Su soledad habíase incorporado a la soledad universal. El poeta. José Carlos Mariátegui ha dicho que lo fundamental, lo característico de la poesía de Vallejo es la nota india. Nadie como él se ha acercado tanto a la primitiva sencillez, a la profundidad, a la frescura de la poesía indígena del Perú. Se abren comillas, poesía blanda, casta y dolorida, de candorocho hechizo y bucólica suavidad, ensombrecida de pronto por arranques de la más trágica desesperación. Cierre de comillas. Con estas palabras describe don José de la Riva Agüero la poesía india y, al hacerlo, define la poesía de Vallejo. Repasemos algunas de las muestras de poesía incaica en versión española que el escritor peruano Luis E. Valcárcel reproduce en su magnífica obra intitulada Ruta Cultural del Perú. 2 puntos. Lírica. De tanto llorar una fuente formé, el jugo de mi dolor a otros calma la sed. 2. Fúnebre. Canto a la muerte del Inca. Lloremos lágrimas de sangre, lloremos con desesperación, a gritos lloremos, que el sol para siempre, la luz a sus ojos quitó. No miraremos más su frente, no oiremos más su voz, ni su mirada cariñosa velará por su pueblo. 3. Canto Palomita. Palomita en cursiva. Palomita blanca de las cordilleras, préstame tu pluma para mi recuerdo. La hierba que agarro se saca de las raíces, el agua que tomo se saca del estanque. 4. Filosófica. Nací cual planta que en el desierto brota sin savia y sin calor, y en cuyo talle, cadáver yerto, brota ese germen que no da flor. Pues fue mi estrella como ninguna,
porque ni en sombras la vi lucir. Amargo llanto regó mi cuna, solo he nacido para sufrir. Junto conmigo mi triste historia en el olvido terminará, y ni mi nombre ni mi memoria nadie en el mundo recordará. Años más tarde, el mismo acento desgarrado, la misma tristeza metafísica, se abren comillas, fruto del largo cautiverio de las razas, cierran comillas, resuenan los versos estremecidos del autor de Trilce. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Hay un vacío en mi aire metafísico que nadie ha de palpar, el claustro de un silencio que habló a fuerte fuego. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Todos saben que vivo, que mastico, y no saben por qué en mi verso chirrían, obscuros sin sabor de féretro, lullidos vientos desenroscados de la esfinge preguntona del desierto. Por primera vez en la historia por primera vez en la literatura del Perú, ha dicho Mariátegui, y convendría añadir por primera vez en la literatura americana, el sentimiento indígena ha sido virginalmente expresado, sin recurrir al folclore. Se abren comillas. Vallejo, agrega el mismo escritor, no se hunde en la tradición, no se interna en la historia, para extraer de su oscuro substractum pérdidas emociones. Su poesía y su lenguaje emanan de su carne y su ánima. Su mensaje está en él. El sentimiento indígena obra en su arte quizás sin que él lo sepa ni lo quiera. Se cierran comillas. Y se pone un ejemplo de poesía de Vallejo. Rotación de tardes modernas y finas madrugadas arqueológicas. Indio después del hombre y antes de él. Lo entiendo todo en dos flautas y me doy a entender en una quena. La nostalgia, característica tradicional de una raza, se abren comillas, que posee más que ninguna otra el don de las lágrimas y el culto de los recuerdos, se cierran comillas, es el rasgo más constante y significativo de la poesía de Vallejo. En él, la ternura de la vocación, el mal de ausencia entrecomillado, alcanza una pureza lírica no lograda hasta entonces por ningún otro poeta americano. Se citan varios fragmentos de Trilce que voy a leer. Esta noche desciendo del caballo, ante la puerta de la casa, donde me despedí con el cantar del gallo. Está cerrada y nadie me responde. 61. Trilce. La tarde cocinera se detiene ante la mesa donde tú comiste, y muerta de hambre tu memoria viene, sin probar ni agua, de lo puro triste. 66. Trilce. El ñandú desplomado del recuerdo alarga su postrera pluma, y con ella la mano negativa de Pedro graba en un domingo de ramos resonancias de exequias y de piedras. 24. Trilce. En admirable estudio sobre la poesía de Vallejo, nos dice Mariátegui: Vallejo tiene en su poesía el pesimismo del indio, su excitación, su pregunta, su inquietud, se resuelven escépticamente en un ¿para qué? Se cierra la cita. En ese pesimismo se encuentra siempre un fondo de piedad humana. No hay en él nada de satánico ni de morboso. Es el pesimismo de un ánima que sufre y expía, se abren comillas, la pena de los hombres, como dice Pierre Ham. Carece este pesimismo de todo origen literario. No traduce una romántica desesperanza de adolescente turbado por la voz de Leopardi o de Schopenhauer. Resume la experiencia filosófica, condensa la actitud espiritual de una raza, de un pueblo. No se le busque parentesco ni afinidad con el nihilismo o el escepticismo intelectualista de Occidente. El pesimismo de Vallejo, como el pesimismo del indio, no es un concepto sino un sentimiento. Tiene una trama de fatalismo oriental que la aproxima más bien al pesimismo cristiano y místico de los eslavos. Pero no se confunde nunca con esa neurastenia angustiada que conduce al suicidio a los lunáticos de Andreyev y Arzibachev. Se podría decir que así como no es un concepto, tampoco es una neurosis. Este pesimismo, continúa Mariátegui,
se presenta lleno de ternura y caridad. Y es que no lo engendra un egocentrismo, un narcisismo desencadenado. Bueno, aquí le detengo y continuamos. Gracias por leer.